Go back, go back. Bangladeshi, go back. Go back, go back. Nai tongnai takhuk tei bukhuk sono lamsogo ang Chenja Tiprasa tini phai sopaijak. Mo wngkha 26 Asrambari, 26 constituency ni bising khopjak mo Champa oro. O Champa oro tini no nugwi mankha no uklogo je Bangladeshi rokno pushback khaina bagwi. Tini simi ya mo chini bubagra song sason ni paiwi je India bai majar wngmani hoiteno je wansa rok hap paimani dabo jati thakya. বেআইনিভাবে আসা বাংলাদেশ এবং রোহিঙ্গাদের চিহ্নিত করে তাড়াতাড়ি ত্রিপুরাজ্য থেকে ফিরিয়ে দিতে হবে। বাংলাদেশে go back। বেআইনিভাবে সংগ্রাম চলছে। সংগ্রাম চলছে। বাংলাদেশে go back। বাংলাদেশে go back। বেআইনিভাবে আসা বাংলাদেশিদের Sisana jora sabai kha chini lukurok, chini je national party khai tongnai chini Tiprasa lukurok. Norok thansa wngdi, thansa wngkhe bebakno mano. Democracy of India o thansa wngkha wngkhai bebakno khlai mano. O hani bwsarok, Tiprasarok kisa phano mungsa wanana nangya. Phiyaba chini phiya politician rok sao, chwng pailiya. Bang thambai kha Bangladesh ni wansarok phai bang thambai kha sao. Phiyaba Democracy of India o Bangladesh rok bangwi thang phano Tiprasarok thansa wngkha hwnkhe no jesa phano khlai mano. Mukhyamantri, Chief Minister bo sagwi mano takhurok bukhurok. Abo se chini neta rok rang ni lub bai, minister ni lub bai, kwchak ni je minister wngwi tongo, IPFT ni wngwi tongo, BJP ni wngwi tongo, tei mohai Congress ni wngwi kwbangma bwsai tongo, rang bai paijagwi tongo. Takhurok bukhurok sisana jora sopaikha. Democracy of India o hwnkhe Tiprasarokni majority nangya. Tiprasa kisa phano kwbang mano, mesenwi mano Democracy of India o. বেআইনিভাবে আসা বাংলাদেশ এবং রোহিঙ্গাদের চিহ্নিত করে তাড়াতাড়ি ত্রিপুরাজ্য থেকে ফিরিয়ে দিতে হবে। Chwng tini 26 Asrambari meeting khlaijak Champa Lampra hati o, je Bangladeshi ni khilaf o no chwng khorang tisai tongo, je Swarashtra Montri thanai 19 tarik May o je Bangladeshi Rohingyas illegally bhabe je phainai rokno naitugwi tikhlaiwi rwkhlainani je saklai rijakmani abono rwksawi chwng khorang tisai tongkho. Aboni bagwi chwng tini Lampra hati o khorangno tisa laitani chwng kaisa rally khaikha. ADC area to dab jora twi wansa rok jeta tong tongmani illegal chiko. Hwnkhe abono twi tam sanai dabo ADC hapang to norok already tongo Tipra Motha rok already bisi bwrwi lai tongkha. Hwnkhe abono twi tamo implement khaiya aborok kisa sai khna rwgwi. Belai khe tangwi hambai lai nini kokthai rok. Chwng sai mano chini ADC area, Sixth Schedule area o buini bosong rok vote dinani right kwrwi ba borok tongnani right kwrwi. Kintu je bisi kolokma je CPM sorkarni amolo je dai kwlangkha, jebabe yarung sungwi kwlangthaka, abono haino phuisai khib rokno aswk kwlaiya, process choli tongo, khaiwi tongo, chini process rok nugwi manai, jemon chini ADC amchaio 587 tongo, 710 ta village committee khaikha, ADC area o je buini kokthai bai kok rok tongmani, parani mung rok tongmani, amchaini mung rok tongmani, aborok tabuk swlaijagwi chini kokthai bai khaiwi tongo. Aboni chini process rok choli tongo. Aswk ta 30 35 ta bosorni no je charta bosor bai khaisinani abo aswk kwlai kokthai ya. Process choliwi tongo. Tei step by step jotono development wngwi tongo je chini naharmung ba dophani area no, ADC area no teibo kaham ko tisai tonna bagwi. O hwnkhe tabuk village election jeta ADC ni je aswk thanai, 35 year already kwchak rok borok national party ADC bo CPM party general bo borok no tongmani. Phiya ba state government rok je ADC village council ni election khai simiya constitution of Sixth Schedule ni motabek o. Phiya ba chini Tripura o moi khe chini borok rok no 35 bosor thokimani je CPIM party rok borok illegally babe khlai langkha. Lai thangnai bisingni swkang Assamo Karbi Anglong ni borok rok je Sixth Schedule chini hai je autonomous district ni borok rok, sinai nungnai rok, Assam ni state government ADC ni VC election khlai mano, borok case khai rikha Guwahati High Court o. Hinkhe abo already jiti bo thangkha. Hinkhe tini oro Tipra Motha rok kai chwng nugwi tongo je norok state government no tangwi election khaya khaya hinwi norok state government no election khaidi hinwi sa. Srai srai khe srai. ADC government ba chini Tipra Motha party already Tripura High Court o case khaiya khnai date defer khaite, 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 mono kaisa kwcharo issue phai thangkha, je chini je Mizoram ni phainai chini Riyang dopha rokno, Bru Riyang rokno, borokno bwskangni je village committee o borokno bo kaisa add khainani bagwi borok bo kaisa appeal khaimani bisingtwi abono process wngwi borok already tabuk chini ADC village o boni already boni village committee rok borokno already tisok dakha, tabuk boni voter list rok chengjagwi tongo. Kha khaio dakti no wngjaknai, jei High Court ni, Tripura Court ni haite je saklaijakmani abono no follow khai bwskangni salo no wngmano hai khai khaio. Karon tamni hwnkhe tabuk already final voter list already je village committee rokno geographically je map khai yakni tabuk je process choli tongo ADC o, already notification kha 510 ta aborokno khobwi no kha khe dakti no khaijagano, abo bagwi no 710 ta je village committee abono khaijakna bagwi no tini process choli khna, abono chini poito abono khai tongo. Hwnkhe tei kaisa je BJP rok illegal babe chini o je Asrambari constitution o no chwng nukha je kaisa o je Champara amchaio no je segwi tongphaimani. Abono twi tam sanai, actually abo to illegal si. State government rok agio je kwchak rok khai tongma to illegal tabuk to manjak kha. Lukurok bo saibo manbai kha tabuk. Chini Tiprasa rok sisaibo phaikha. Abo hai borok no tam sanai, borok illegal babe se phai oro ponchayat dokhol khaina bagwi segwi tongo. Norok tising bo saka abono. Tam sanai abono twi nwng Tiprasa lukurok no. Borok jara illegal bai bai je ADC village o je village committee chalokna bagwi agogwi phainai rok. Borok abono borok saimiyani bagwi tini ma hai wngwi tongo. Plus borok uansugwi naikha je o je village committee no delay khai tongmani, defer khai tongmani karon no issue no tamo Tiprasa amchai ba je ADC area, Sixth Schedule area ni support no naharnani bagwi boni delay ni uklogo boni point tongo. Kintu borok tini osuk din delay khaima pore bo chini dopha rok ba Sixth Schedule area rok chini Tiprasa rok borok no support khaiya. Amo support khaiya ni bagwi borok legal babe election no contest khaiya borok jiti glak. Amwino o election wngya chikna jor jabardasti khe hawi mano hinwi masa mangni boni Jonojati Morcha ni petua rok dagi rohorjakna bong sakani borok abo mangwi lupai lapa habo. Hai phano chwng bui hai beni babe ba bui hai hamya choba khaiya ba chaya khaiya ni bagwi se tini jodi bui hai wngkha khe chwng hamani loge loge borokno kari rohorwi borokno onek kisu bui tok khai mankha kintu chwng abo hai naiya, chwng kaisa sringkhol kaisa discipline party abo bagwi chwng raida ni bisingtwi chwng je Bharat ni Songbidhan bisingtwi chwng choli tongnani bagwi chini chaitokmung. Chwngkhe tini bo jaga norok mo, bo thaio program tini himbo to himlaimani. Tini chwng chini 26 Asrambari ni bising kwlaijak chini Champor Lampara hati o chini kaisa chini amchaini borok rok, chini ojani para amchaini borok rok, chini ma pha takhuk bukhuk bai pal khai tini o amchaio chwng talsa kai thang, lai thang phano chwng bo talsa bai wngya aswk bosorni je phainai rokno rwkhlai roknai borok talsa 10-12 bosor bai phano rwkhlai bagwi glak, abo bagwi chwng tini khorang tisai tongo tei bwskang salo tisai tongnai. Hambai.